zade zalifumana uxolo. Ikati nezinja zasikade zileqana ngoku zade zalifumana uxolo ikati nezinja. Kodwa lunzima uxolo phakathi kwabantu babili. uRute unamandla okulichitha ikhaya, kanti noNahum unamandla okulichitha ikhaya. Angapha amakhaya namhlanje angasahambelaniyo ngenxa yengxaki phakathi kaRute noNahum. Uthi Scoopy ke Rute noNahum iyancibeka lento. Inako lento ukuncibeka ukuze likhaya ibe likhaya loxolo eli, ngoba akho mntu onwabileyo ngenxa yethanda elikhoyo kweli khaya. Nahum inako ukulungiseka lento, Rute inako ukulungiseka lento. Rute uyamdinga uNahum, nawe Nahum uyamdinga uRute. Ithi umbhali bahamba bobabini indlela ende ubheke eBethlehem, ngoba banento ethi ndikhona ngoba ukhona, nawe ukhona ngoba ndikhona. Athi uRute kuloo ndawo uyawuthi vukuyo, ndawuthi vukuloo ndawo, ngoba kuzanywa uxolo lekhaya. Mphulaphuli, lento yokungakhathali kwakho iyalonzakalisa elikhaya. Nahum, nawe Rute, ukungakhathali kwakho kuyalenzakalisa elikhaya.